Imaynaya kachkankichik, llaqta masikuna. Ñuqa kani Luz Merisa Vargas, sunquymanta rimakuchkayki kunan punchaw 21 de febrero, el Día Internacional de la Lengua Materna. Saludos a todos los quechuahablantes y a todos los que tienen una lengua nativa. Bueno, hoy día les preparé un video de nuestros amigos quechuahablantes, así que vamos a ver. Qhawaykusun. Noqan kani René Tinquispi, Qosqo llaqtamanta. Noqa tarikuni chay sumaq llaqta Limapi, yachaqaspa. Chay Lima llaqtamanta noqa chay Facebook niyninta ima ruwasqaykunata qhawarichini llapallan wayqi panaykunaman. Noqa munani paykuna imallatapas ruwanankuta, noqa hina ruwanankuta, noqa hina rimayunankuta, imallatapas runa masinchikkunawan, paykunawan imallamantapas rimayunankuta. Noqa llapallan sipaskunata, llapallan wayna masikunata, mink'arimiykichis, qhiswachininchis rimayta yachayunaykichispaq. Qhiswachininchis rimaytaqa manam p'inqakunanchischu. Qhiswachininchis rimayqa noqanchispaqmi, noqanchispaq rimayta ima ruwayninchistapas hatarichisun ñawpaqman. Lo que le diría a todas las personas que quieren aprender el quechua es de que se interesen por este idioma que es muy hermoso, nos acerca más a personas, por ejemplo, bajo el hecho de que en el quechua somos wawqi, somos pani, somos hermanos, somos hermanas, entonces siempre hay esa mayor cercanía y el quechua es muy hermoso. Y a todos mis compatriotas quechuahablantes les diría, ama penqakuychu quechua rimayta. Ñuqanchikqa quechuata rimanchik, ñuqanchik kuyananchik chay quechua rimayninchikta, manam penqakunanchikchu, ñuqanchik kuyananchik kay rimayninchikta, chaynata wawanchikkunamanpas yachachinanchik, chaynapi kay quechuanchik mana chinkananpaq. Quechuata rimay significa habla el quechua, ama penqakuychu, no tengas vergüenza, ama tu quechua, kuyay, kay allin ruma, allin sumaq runa simita. Ama tu lengua quechua, allinmi, allintan kawsakunki, allintan yachakunki, hampas yachachinki hukta. Si hablas muy bien, podrás enseñar a otras personas. Kay quechuanchiktaqa kuyaykusun, achka achkata, hablemos nuestro quechua, amemos nuestro quechua, allin kananchikpa ñuqanchikqa, allin peruanon kanchik. Idioma quechua, primero. Chaymanta ñanchayamurqa español, llapa conquistadorkunawan. Ñuqanchikqa origen chiqa quechua rimaymi. Chaymi ama penqakusunchu, llapanchik rimakusun. Allinta yachachinapaq huk runakunata, paykuna allinta riqsinanpaq llapa culturanchikta. Aprendamos también con otra persona, enseñemos a las otras personas para que ellos puedan amar también nuestra cultura, así como nosotros amamos a otras culturas. Chaymi warmakunata qamkunas warmachakuna, irqichakuna, lliwchapas warmicha, qharicha kaspapas riki qamkunasqa chay llaqtaykichispa ima cultura kayninta, rimayninta yachakunaykichik, allinta sapichakunaykichis wakin huk llaqtakunaman rispa qamkunaspas allin sapichasqa kanaykichikpaq huk yachaykunata yachanaykichikpaq allinta. Chay mana allinta chay kay pampanman yachaspaqa qamkunasqa riki manaya wakin yachaykunataqtaq yachawaqchikchu umaykichikpi. Maypipas kaypipas kaspapas qamkunasqa riki kay cultura may kasqaykichista o rimayniykichikta kallpachanaykichik sumaqta, ama pinqakuspa, pinqayqa manaya, pinqayqa suwakuylla. Rimay runasiminchikta rimayqa manam pinqakuychu, chayqa aswan kallpachawanchis, sunquchawanchis, kusi kayta allin runata wiñachiwanchis, chaynaqa riki qamkunas warmahina, sipasina, waynahina, taytahina, lliw kasqanchis hina runanchispi kasqanchis kaqllata qamkunapas yachachinaykichik kayna sumaq sunquyuq kanapaq, yachachinapaq, atisqanchisman hina ima kay cultura hinallataq rimayninchiktapas. Llaqta masikuna, quechuanchita rimasun, sumaqta kayninchikta mastarikusun, llapa tiksimuyuman. Allin kayninchikta mastarikusun. Kayta ama qunqaychu. Ama qella, ama suwa, ama llulla. Imatapas ruwaspa sunquykimanta ruway. Chaymanta allinmi kanki. Chaymanta allinta allin runa kanki. Llaqta masikuna tupananchikkama.